E' un asso che ti guardo! Che tipo volante ha visto un cane che parla? Eh? Ma paffa! Auuuuuuuuuuuuuuuhh! Ahahahah! C'è il animo! Ho! Go! Ho fatto tardi, allora cammino, ma come fesso fa mocio spettino Per forza e coraggio dopo aprile viene maggio, primo che passa gli chiede un passaggio Uno passa, frena e rallenta, prima mi guarda e dopo si ferma A vedelo, mi pare normale, mi dice davanti occupato, passi indietro col cane Col cane? E chi li ha visto che quello era un cane, pare hanno baule e non pare hanno animale Mamma, rendo, mi faccio coraggio, ma con quello vicino mi sento un ostaggio Rope in la bocca, mi pare un cavallo, metana le cade, mi fa il lavaggio Scusi, ma che è? Mozzi cagane! Ma che è ma che è il cane? Mozzi cagane! Ma che è ma che è il cane? Mozzi cagane! Mamma mia che brutta esperienza Frena compà che io voglio scegno Voglio un a piedi pure in ginocchio Basta che me levo sto mostro d'addosso Trovi la bocca, mi chiappa la chirpa Prima la spascia e dopo c'è piscia Sei nervosito ma che m'ha capito Voglio scegna Ma che schifo! Scusi ma che... Muzzica giane Ma che ma che soccane muzzica Muzzica giane